Ücretsiz mezarımı bıraktım da geldim. Namlumu kuşattım, fişekleri taktım da geldim. Ben Makbule Efe, asker Makbule. Gör deste doğdum ancak bütün bu topraklar vatanım. Harpten, ateşten korkmak mı? Asla. Savaşı sevmem ama gerekiyorsa şahin kesilirim. O ağacın altındaki dora at benim. Ayak sesimden anlar geldiğimi. Buralarda Halil Efe'yi çok bekledik. Bu dağın kızları dağın her bir sesini tanır. Hey be, uçar gibi geldi Halil Efe'm. Hey yavrum hey, hele bakın. Akıncıların terine bakın. İbrahim Ethem'in deli akıncıları bunlar. Demirci'den Simav'a, Düeltepe'den Osmanlılara basmadık toprak, iz sürmedik düşman bırakmadı. Ardın sıra basıp gelmez miyim ben? Senin doğumla ardına düşmez miyim? Düşmanla görülecek hesabımız var. Bastırıp almaz mıyım acımızı? Türklerin düğünü olacak bu. Yanık türküleri bırakın, kesin ağlamayı. Kanıyla, sopayla, tüfekle bıçakla yendik düşmanı. Hele ki alalım bu vatanı geri, işte asıl düğün o zaman. Telli doğum o zaman çıkar sandıktan. Ancak vuruldum Halil Efe'm, vuruldum İbrahim Ethem, Yunan kurşunu deldi ciğeri. Osmanlılar'da nasıl ardına düştüysek, öyle düştüm düşmanın ardına. O pusuda, kör karanlıkta göremedim haini Halil'im, göremedim ciğersizi. Bir dağ yamacında, yalnız bir çeşme başına gömün beni. Destan olsun söylersin zaferim. İlmek olsun yağcı bedirlerde sevdam. Işık olsun çocukların alınlarında adım. Ben Makbule Efe, Usta Ali'lerin Abdullah'ın kızı. Daha 19'umda, zaferden önce Kocayayla'da, Kerçil'de düşmanla savaşırken vuruldum. Bundan tam 2 ay sonra, akıncıların yiğidi, kocam Halil Efe'de bir Yunan pusunda şehit düştü. Düğünümüz zafer ederken, ahirette telim doğumla karşıladım onu. Vatan sağ olsun dedim ona. Vatan sağ olsun. Şimdi bir dağ yamacında yatar beklerim. Görür müsün? Makbule Efe'yim ben. Alaçam'dan Aktaş'a uçan, düşmanı tek atışta gözünden vuran asker Makbule. Gözüm arkada değil benim. İçim rahat. Size emanet ettim vatanı gençler. Akıncıların torunları. Sındırgının genç, dinamik, uyanık gençleri. Vatan size emanet. Akıncı İbrahim Ethem. Düşman basınca yurdu, gelip çöreklerince Sındırgı'ya, Simav'a, Demirci'ye zalim Yunan, aldım atımı sürdüm dağlara. Vatanını seven, geleceğini düşünen, namusunu korumayı görev bilen düştün ardıma dedim. Kaymakamlık her zaman yapılır. Yapılır da vatan elden gidince işte asıl vatan borcu şimdi ödenecek. Hangi köye saldırdıysa düşman bizi buldu karşısında. Ardımıza düştüler. Kış bastırdı. Aktaş'ta, Ulus'ta geceledik. Bir avuç akıncıydık biz. Halil Efe, Pehlivan Efe, Saçlı Mustafa, Bakırlı. Zafer bir gelsin hele. Sürüp atımı çıkmaz mıyım şu Sındırgı'nın Kertiz Dağı'na? Söylemez miyim zafer türkülerini? Ulus Dağı'nda bir ateş yandı. Simav'da bir ateş yandı. Demirci'de, Gördes'te. O ateşleri birleştirip büyük bir yangına çevirdik biz. Eğridere, Yacıbedir yörükleri hep yardım etti. Düvertepe'de, Işıklar'da köylüler hep yardım etti. Ve işte zafer. Sonrası Anadolu'da hizmet. Ben İbrahim Ethem. Ateşi gördüm, savaşı gördüm. Elimden devlet mührünü bırakıp dağa çıktım. Son nefesimde yine Sındırgı dedim. Şimdi Sındırgı'nın göğsünde bir selvi ağacının dibinde yatar uyurum. Gözüm arkada değil, içim rahat. Size emanet ettim vatanı gençler. Sındırgı'nın genç, dinamik, uyanık evlatları. Vatan size emanet.